דער זייט איז שווייץ, יא, דער זייט איז שווייץ. דאס איז דער מאנטרע. תמיד זה הבעיה בכל מקום מאוד יפה, ולא לא רק המקום, האווירה וכל מה ש... איך שזה מאורגן, זה מאוד פרופסיונל. It's great. It's very great. Yeah, it's, it's historic. Become famous now. מקווים שיהיה הצלחה גדולה לכל האירוע, שיהיו תוצאות טובות, זה העיקר. הרבי נתן את שלו, עכשיו אנחנו צריכים לתת את שלנו. חפם מצליח סע. ברוך השם, מ'טרעפט זיך שוין, דאס דריטע מאל. מען דארף זיך נעמען יעצט ווער עס קען א סומע געלט אן איינמאליגע זאך וואס זיי קענען יעצט העלפן צום ווינטער, די קינדער זאכן, די זאכן וואס מען ברויך מלבושים אדער אנדערע, און עס זאל בלייבן געלט פאר פסח, פורים צו געבן אויך אויף קליידער זאכן קינדער. איך וואלט געוואלט אויב ס'מעגליך צו פארלאנגן אז די איחוד וועט געבן פאר אלע מוסדות, ישיבה גדולות, ישיבה קטנות, די מיטאג עסן. א ביטוח רפואי מקיף פאר דעם גאנצן עולם זאלן האבן זיין פארזיכערט אז טאמער חלילה עס פאסירט א אומגליק זאל מען קריגן עט ליעסט 100,000 דאלער. נישט גערעכט, נישט יעדער איינער פון אונז ביטוח האט, און עס קומט צו א קאטעסטראפע חס ושלום, אפילו עס זאל מען באצאלן דורכן איחוד, און די איחוד ווייסט גענוי ווער עס דארף און ווער עס דארף נישט. מען מוז יעצט אדורכגיין אלע חשבונות מאכן נאכאמאל און צוטיילן עס יעצט ווי לויט די מצב איז יעצט צווישן ישיבות קטנות און ישיבות גדולות קען זיי דארפן האבן א גרעסערע חלק. אונז דארף מיר זעהן ביי אונזערע קרייז, ביי אונזערע אינגעלייט, אונזערע חדרים, אונזערע ישיבות אויסצולערנען פאך פאר אינגעלייט. מ'דארף נאר מאכן א קאמפיין אדער די ווייבער אדער די אינגעלייט צו קליידן קינדער וואס דארפן שיך, דאס איז זאכן וואס מ'קען אויסטיילן אביסל, דאס איז זאכן וואס מ'נעמט נישט, ס'ליגט אלץ אויף דיך, דאס דארף נישט קומען פון בודזשעט פון איחוד. אפשר וואלט איך פארגעלייגט אז די מענטשן וואס ווילן געבן, וואס ווילן זיך משתתף זיין און געבן צום היינטיגן איחוד, זאל מען זיי געבן א געלעגנהייט מען זאל עפענען א קרן, אויב מען קען נישט שאפן דריי פיר פינף מיליאן דאלאר ס'זאל אריינגיין אין קרן. מען דארף אוועקנעמען 10% פון אלע געלטער וואס קומען אריין אין איחוד זאל גיין פאר אינוועסטמענט. ווי קען מען רעדן אוועק לייגן קרנות איז דאך היינט די שווערסטע צייט, מען קען עווענטועל זאגן אז א חלק א פראצענט אבער צום ביישפיל איינער וועט געבן א מיליאן דאלער צו 100,000 דאלער ער וועט זאגן איך וויל דאס געלט פאר קרנות, און וואס וועט זיין מיט היינט וואס איז מיטן ביסן קרעטשמע? איך מציע געווען אז די טיש דא זאל מוסיף זיין אויף וואס זיי האבן געוואלט געבן, 20%, און דאס זאל גיין פאר קרן. ס'איז דא פארשידענע אינוועסטמענטס וואס האט צו טון וואס זענען ווייניגער ריסקי, ס'איז דא וואס איז איז דא אינוועסטמענטס זענען מער ריזיקאנט, און יעדער קען זיך קלויבן, די וואס מענעדזשן די געלט, זיי געבן צו קלויבן לויט וואס פאר אינוועסטמענטס מען האט. זאל מען טאקע מאכן א אפאר אידן מאכן א ועדה זאל ממליץ זיין ווי אריינצולייגן און וואו צו לייגן זיך טארן וואס מער. אנדערע פלעצער מאכט מען דאס, קומען די פאר מענטשן, זיי קויפן א גרויסע בנין, די בנין איז זיינס, ער שרייבט נאר אז די איחוד האט דאס צו טון די גאנצע געשעפט אויף צען יאר צו אויף פינף יאר אויף וויפיל יאר ער וויל. מיין הצעה איז אז צו טראכטן פון א כיוון אז נעבן איחוד מוסדות גער זאל מען אויפשטעלן א ועדה פון אפאר עקספיריענסד יונגעלייט וואס פארשטיין פון געשעפטן, אנהייבן מאכן געשעפטן פאר איחוד מוסדות גער. פון די חבלי המצה פון די 12 מענטשן דארף מען איין מאל מאכן א ביקור און פארן זען אלע מוסדות און זען וואס גייט פאר אין די מוסדות. אין בעלז איז דא גייט דארטן גייט צו מיט התחייבות'ן, כ'ווייס נישט צו דער רבי האט מסכים אבער דער געדאנק על כל פנים אז ווער ס'שטעלט אויף א ביזנעס גייט די מעשר געלט פון די ביזנעס דארף מען געבן פאר די בעלזע מוסדות. מ'קען מאכן א נייע תקנה, מאכן א מינימום, יעדער איינער וואס קומט אין עליה, אדער צען דאלער, אדער 25 דאלער, די איחוד קען מאכן אסאך געלט פון דער זאך. איך אפעליר צו אייך, צו יעדן איינעם, אז יעדער איינער וואס קען צולייגן א גוט ווארט צו ערמוטיגן א מוסד, די אלע מוסדות אז מען זאל לערנען אידיש. געבן א סטראטעגישע אויסוואל פאר מענטשן אז די געלט זאל גיין דארט ווי מה שליבו חפץ. דארף מען טראכטן אז אין אמעריקע, אין ענגלאנד, אין בעלגיע איז דאס אפשר יא דא, אז דארטן זאלן אויך די קינדער קענען עברית רעדן מיט די מאמעס. ס'איז געווען פריערדיגע אסיפה געווען איז געווען הצעה אז איין חבר זאל ברענגען נאך חברים, ס'איז געווען ר' מאיר כהן האט גערעדט דערוועגן, ס'האט דעמאלטס גערעדט ר' משה צעדערבוים, ס'איז דא חברים דא, קען זיין ס'איז נישט געווען די פריערדיגע מאל, זיי ווייסן נישט דערפון, זיי מעלה נאכאמאל די הצעה אז די משתתפים וואס ווי ווייט ס'איז מעגליך יעדער איינער זאל זען אריינצוברענגען נאך אידן וואס זיי קענען אריינגיין אין די אין דעם ענין פון נושא זיין בעול פון די מוסדות התורה. דאס זענען די הצעות וואס די עולם האט ארויפגעברענגט, מ'האט דאך נישט געקענט דן זיין אין אלע הצעות, איז אין אפאר הצעות וואס כ'האב געזאגט וואס מ'האלט אז ס'איז אפעראטיוו און דאס איז וויכטיג שוין, האט מען שוין היינט אנגענומען א החלטה אז צו דעם גייט מען בעזר השם צו, און יעצט וועל איך ליינען די זעקס החלטות וואס מ'האט שוין גענומען א שטעלונג אז צו דעם גייט מען. אחד, איינס, אזוי ווי די מצב אין ארץ ישראל פון די מוסדות התורה איז געווארן זייער שווער בעקבות וואס די רעגירונג האט געמאכט שוועריקייטן, אלע ווייסן וואס דאס הייסט, בפרט פאר דעם עולם התורה און פאר גרויסע משפחות, וועט די מועצת. האיחוד מאכן א ספעציעלן איינשטרענגונג צו פארגרעסערן און צו פארשפרייטערן די תמיכה, די געלט וואס זיי געבן פאר מוסדות התורה, כדי מען זאל מונע זיין חלילה א פגיעה אין אונזערע מוסדות. צוויי. מען האט מקבל געווען די הצעה אויפצושטעלן א קוך, וואס די קוך וועט מספק זיין, וועט צושטעלן געקאכטע עסן פאר אלע מוסדות. די קאסטן, די קאסט פון אויסהאלטן דעם קוך אין די נעקסטע יאר וועט זיין אויף די הנהלה פון איחוד, און דאס קומט דורך דעם וואס חברים האבן שוין היינט זיך צוגעשטעלט און פארגרעסערט די תרומה זייערע פאר די נעקסטע יאר. דורך דעם גייט אראפ א שווערע עול פון די מוסדות וואס אין די יאר וועלן זיי וויסן אז דעם פרט פון ווארעמע עסן וואס דאס איז א ערנסטע טייל פון זייערע בודזשעט גייט אראפ גייט אראפ פון זיי. פארשטייט זיך אז די די תוספת וואס יעדע איינער גיט איז דאס איז בנוסף וואס ער האט געגעבן ביז היינט. א טייל פון די חברים האבן זיך שוין אונטערגענומען און א טייל בעזר השם וועלן זיך אונטערנעמען. שלוש. דרײַ. מ'האט אנגענומען א החלטה צו פארשפרייטערן די הילף צו העלפן די אינגעלייט. ביז היינט האט מען זיי געגעבן קמחא דפסחא א ספעציעלע סומע מעבר די תקציב וואס מען גיט זיי יעדע מאנאט, אבער בעזר השם מ'וועט זיי געבן נאך אפאר מאל א יאהר, וויפיל גענוי און וואס ווייסט מען נישט ווייל מען ווייסט נישט וויפיל געלט, על כל פנים פרט קמחא דפסחא וועט זיין אנדערע ימים טובים אויכעט. פיר. אזוי ווי די רעגירונג האט אראפגענומען די מענק לידה, די איחוד וועט בעזר השם צושטעלן דאס וואס מ'האט אראפגענומען פאר די אינגעלייט וואס האבן ברוך השם נייע קינדער. פינף, אזוי ווי ס'איז דא לא עלינו פאסירט אז א ראש משפחה גייט אוועק פון די וועלט און לאזט איבער קינדער, אדער משפחות וואס דארפן האבן הילף, מ'האט שוין גערעדט דערוועגן, וואס איז זייער טייער אין ארץ ישראל, חלילה מ'דארף פארן קיין חוץ לארץ און ס'האנדלט זיך מיט שווערע געלטער, וועט מען געפינען א וועג צו מאכן א ביטוח חיים וביטוח רפואי, כדי אז די גאנצע עולם אונזערע זאל זיין געדעקט, און טאמער ס'איז דא א טייל פון די אינגעלייט וואס קענען נישט אפילו באצאלן די סומע וואס דאס קאסט, וועט די הנהלה פון איחוד מאכן א מאמץ אז מען זאל עס דעקן כדי אלע זאלן האבן דעם ביטוח. זעקס. מ'האט אנגענומען א החלטה אז די מועצת הנשיאות וועט פרובירן זוכן ביי אינוועסטערס אין חוץ לארץ זאלן עפענען אין ארץ ישראל אזעלכע געשעפטן אדער פאבריקן כדי אז אינגעלייט זאל זיין פאסיג פאר אונזערע אינגעלייט זאלן קענען דארטן ארבעטן, פארשטייט זיך אז מען רעדט פון אינגעלייט וואס האבן שוין פארלאזט דעם כולל, אדער אינגעלייט וואס האבן באשטעטיגט אז זיי גייען ארויס לעולם העשייה. די הצעות האט מען שוין מחליט געווען אז דאס איז אפגענומען אין די הנהלה בעזר השם שוין פון דעם נעקסטן זיצונג וועט אנהויבן צו זען ווי אזוי מ'איז דאס מיישם הלכה למעשה. אלע אנדערע הצעות וועט מען דן זיין און מ'וועט געפינען א וועג ווי אזוי מ'קען זיי אויך מיישם זיין. שכוח. די גאנצע עולם איז דאנקבאר פאר אונזערע גאסטגעבער און ווילן אים איצט געבן א תעודה רופט זיך ביי אונז מיר בעטן די גאנצע חברי מועצת הנשיאות זאל קומען צוזאמען מיט געבן אים פאטאגראפירן זיך צוזאמען מיט אים, מיר שטייען אלע מיט אים, ווינטשן אים אן אריכות ימים ושנים בבריאות השלימות, זאל מיטארבעטן מיט פעסטקייט ווי ווי ביז היינט. חברי מועצת הנשיאות בבקשה. מיר בעטן יעצט די גאנצע משפחה פון רבי יענקל ראזנקראנץ. מיר בעטן יעצט אלע פרנסי החודש זיך קומען פאטאגראפירן מיט רבי יענקל ראזנקראנץ. אדם הנאמן של רבי יענקל ראזנקראנץ, ידידו האישי מזה רבות בשנים, המארגן של המארח ולכבודו הוא אירח את כולנו ר' נחמן וועדיסלאווסקי בבקשה. ברשות כל היושבים והמסובין, איך האב די כבוד ממשיך זיין די חשוב'ע אוונט מיט אביסעלע שמחה און א אידישע הומאר. גייט דער איד. מדרש אריין, אין בית מדרש אריין, אין בית מדרש אריין. אוי כאפט ער דארט, כאפט ער דארט, א מנחה'לע אריין, א קדושה'לע אריין, א ברכה'לע אריין, אוי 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 אוי. א פרק משניות אוי אריין. טייערע אידן מען קען יעצט זאגן לפני כל כי יאיר לקדישא הוא דיין, די נמשל פארשטייט שוין יעדער אליין. די מוסדות ועמלי תורה האבן דאך היינט אזא שווערע תקופה, ס'איז ביטער שווער, אוי וויפיל איז די שיעור באשעפער מען קען שוין נישט מער, אוי אבער דא אין די קאנווענשן זיצן די הערליכע אידן וואס זאגן הייליגע טאטע מ'עט זיין פאר דיר געטריי בכל זמן ושעתי, אונז וועלן שטיצן תורה וחסד בכל לב ובכל נפש ובכל מאוד, פאר תורה וחסד וועט מען אויפטוען עוד ועוד. מיט א ישועה וגאולה כרוב שמחים און אב רחום ונשיא רחיים לשנה הבאה בירושלים. יורדי הים באוניות עושי מלאכה במים רבים, המה ראו מעשה השם ונפלאותיו במצולה. ויאמר ויעמד רוח סערה ותרומם גליו. איז א נוף, איזה יופי. איחוד מוסדות גור בארץ ישראל הוכיח את עצמו מעל ומעבר בשירות, באדיבות, בכל דבר, לא רואים כזה דבר באף מקום בעולם, אין לזה מתחרה. Ah, lovely time. Unbelievable. Unbelievable. Great time. When I come home, I'll say I was privileged to be able to attend such a successful event. I hope other people will see יונגעלייט like ourselves, like myself, to bring an example for other יונגעלייט to join, to be מחזק די איחוד מוסדות גער. הייתה באמת חגיגה גדולה אחת, מההתחלה עד הסוף. It was a beautiful event, a beautiful trip, beautiful chazan, everything excellent. באמת אין לי מילים על הוועידה הזאת שהייתה משהו היי היי. לעילו לעילו. מבחינה רוחנית, כבר לא מדבר על מבחינה גשמית. ויתן לך לך אלוקים מאיתה לשמיים ונשמע הארץ והרי דגן נסירי ויתן לך לך אלוקים מאיתה לשמיים ונשמע הארץ והרי דגן נסירי ויתן לך לך אלוקים מאיתה לשמיים ונשמע הארץ והרי דגן נסירי ויתן לך אלוהים מאיתה לשמיים ונשמע הארץ והרי דגן נסירי איי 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 ויתן לך אלוהים מאיתה לשמיים ונשמע הארץ והרי דגן נסירי. השמיים ומשמני הארץ ורב דגן נופת יירוש. Stand.